Haino hailam sogo khajani takutei bukuk songrono somong channel tinike tui phaijau ka kaisa mui borok kothok kai sana hnai abo hingke motor bai muitu se songnai ke phaidiani video paisakno rok nai tongdike nugui manana nahade angoro nakha muitu bazani pai ang 2 din nogo tonikha muitu kothang kothang hingkai mal naisi hnai ke tarpore hingke motor bo bazar kakrang kher nokhor tongo ekdom kaham ke motor bo busle genang mangno ke motor no bo khuknai tabo tai muitu no bo khugoi helep nai ekdom muitu bo butui rok ran kha tai mal gla kha hnai ke phaidi ke nahade ang khukbai kya tai tomato no bang helebi rekha tomato boranai tomato rokhe belai no thogo norok maljang na kirikhe tomato hayake thengtri hayakai lebu butiri mano ke anyago tomato tongo ke ang tomato rana ang tomato ruibo belai no thobo thokjago aboni bagai ke tabo obono poriskar ke sugranai 2 bar suk sunai poriskar ke sui direct no muitego danai nahadi bukura kwbang mangkha bukur khukma bo ke tabo suinai bono muitego danai tangka ang muitego bahaino puilano ang moso kathang rok nahade muitego moso kathang rok sui helepka berma sui dakha tola uri na hnai ge sati kisa rekha sati norok riphan mano riya phano tongmano ge kisa rekha pore som renai muitu no kwbang mano phano som kwbang tar di tambage hingke muitu to kese bi thanai abo no sare no noro som re dingke tabuk teruk khlai sujak muitu rong no oro tego muitego dasinai abo haike no jotono daire bai sinate je tongmani jotono muitugono dabai sinai mo haikeno nahadi muitu kuplung rojongoi tongkha tabo kholobai bono hor kom khai puila regranai tambage hingke hor kom khai rekhanga kai bo kisa phap bai bo kechep na bagi ta nahadi soman ke kechep thanga ga ang tola khui koliya han saka kisa koli renai tambage hingke tui to kisman riya blaban bagi muitu ni tai tomato ni buti nongkhona bagi han saka kisa koli ri rekha hor kom no tabo hingke nahadi omono tabo han hai kholobai renai kholobai mane yagolo khuluk naikha kai belai no kechep kha onek no ke tai buti bo no khorkan ke ta hor medium khane ri renai asu full bag khai hor kwbang khai riya tambage hingke khamai thanai se abon bagai ang hor medium khai toni rekha tabo obono tola jotono uthogoi no kol bai sinai ta tabo khai ber maro mosoro jotono eklogi kol bai sinai kaisa koimung norok ni thani norok jodi na ane channel o katalung tokai nor ane channel o subscribe khaire di tai ani video no like di de tai share khaide nongni friends tai family rok no tai norok ano comment sinya robo tapok di asek no hambai norok ni hamjangma belai no nango aboni bagai inke nahadi jotono koli re bai khanga tabo haino hai kholobai diphinai obono nahadi butui nongkhoroi tongkha norok nugui tongo ke tabo khai nahadi taisa haini hai khulung nai khanga tomato ro gole kha muitu bo onek no gole kha norom kha tabo obo tebse kisangai thanai muitu ro kaham kai gole thangka hangkai haino hai koli ri phika tabo haino hai kholobai ri phiunai obono belai no chini tipra sarok ni muitu muirok tai khama rok khama butir belai no kothok mane tai sana ko koroi chini tipra sani muino joton che besang na haima tongo thokmani obo haite kemne mane sorini bagai bo kaham abo haise mui borok sakai thok rok koroi mane amti hai mui borok belai no kothok ta nahadi bebang no gole bai kha muitu rok bo jotono kese bai kha kisi sajang thanga tabo jora bang risum ri renai risum togoi renai risum hanga belai no best kuno pias rok tar di risum no reisa di muitu rok songka hanga belai no thogo ke nahadi koli rekha risum ro mane yagulo bo ang koli bono tabo 15 minute se kholobai tonana tambage ke o phab rok torok na bagai ta gaban bagi kholobai rekha 15 minute ni yagulo no funo gana nahadi 15 minute ni yagulo kai bosok motom jibing tongka tabuk sawi mangkha mai bai tai kuno mui sinangya chini tipra sani mui hinge jotoni saino kothok hai ma tongo khakhaya nor buji mangkhana hanai taisa malai phinai norok bai haino hai next video bo hambai।